Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelumnya perkenalkan, nama saya Rifki Nabila dari Fakultas Tarbiyah Prodi Pendidikan Agama Islam KKNDR IAIN Kediri 2020 kelompok 70. Di sini saya akan membagikan tips cara membedakan batuk biasa dengan batuk karena gejala virus corona. Batuk biasa yang pertama secara tiba-tiba, yang kedua sembuh relatif singkat kurang dari 2 minggu. Bisa disembuhkan dengan obat herbal berupa komix, teh serai ataupun yang lainnya. Yang ketiga disertai dengan flu dan bersin. Yang keempat batuk berdahak. Batuk berdahak bisa jadi karena gejala alergi terhadap suatu makanan maupun suatu minuman yang menyebabkan sakit tenggorokan dan akhirnya batuk berdahak. Batuk yang mengidentifikasi karena gejala virus corona. Yang pertama, batuk kering terus-menerus. Yang kedua, tidak terjadi sekali tapi berulang-ulang kali. Yang ketiga, mengalami demam yang di batas wajar. Yang keempat, mual 1-2 kali sebelum batuk tersebut datang. Yang kelima, sulit bernafas. Di dalam perbedaan batuk biasa dengan batuk karena gejala virus corona, kita tidak bisa mengambil sebuah keputusan itu batuk biasa maupun batuk karena virus corona, karena semua tersebut bisa terjadi karena terhadap cuaca maupun terhadap salah makanan maupun minuman yang menyebabkan akhirnya batuk. Kita harus tetap jaga kesehatan, social distancing, jaga pola makan, bawa alat yang dibutuhkan ketika kita mau keluar. Jangan lupa pakai masker, bawa hand sanitizer agar kita tetap sehat dan aman. Dengan menonton video ini, kita menjadi tahu seseorang yang mengalami gejala virus corona. Jangan lupa like dan subscribe-nya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.